Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Greetings from our studio this wonderful morning, this Friday, the Good Friday. And we are so fortunate enough that we can sit this morning to warmly welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. For those that are tuned in, wherever you are tuned in from, whether it is been the comfort of your home, whether it's in offices for those who are essential services, whether it is you who have turned on your apps on the phones this morning, for those who are in areas that have gone through suffering, pain and loss this last few days, we warmly greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We do not forget all our brothers and sisters that are viewing this program all over the Pacific, the Pacific Rim, not forgetting those who are tuned in from abroad, the UK, the US, Australia, New Zealand, Vanuatu, our brothers and sisters in Vanuatu. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We also take this time and the opportunity to thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, and Mr. Stanley Simpson, not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, for designing a platform such as this, a platform that can reach the unreachable, a platform that reaches out to the sick, that reaches out to the dying, that reaches out to those who are hurt. It breaks all barriers, all religions, all creed and color, all nations. It reaches out to them. And it reaches out to you who are currently watching this wonderful morning. We thank you for a God-given anointed platform that we can share our prayers with anyone and everyone who are tuned in this morning. Maybe you will watch it sometime later. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We do not forget those who are tuned in from the areas that are affected in our nation. Those in lockdown areas like Suva, Suva Nausori Corridor. In your living rooms, we warmly greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. The affected areas with the passing of tropical cyclone Harold. For the many lives that are struggling, for the many lives that felt the brunt of the cyclone, we will pray for you this morning. It is a God-given responsibility that we pray for the nation. We pray for its people. We pray for its borders. Because only through the word of God, only through the power of the living God, that lives can be met, that prayers can be answered, that bridges can be crossed this wonderful morning. And we thank the Lord Almighty that this is a given time that we reach out to you, the general public. So wherever you are sitting in, wherever you are tuned in, we ask you to join us in prayer. Because His word says, where there's unity, God not only sends the blessing, He commands the blessing. It is through the power of the living God that we will see and we will overcome this situation that we are going through. It is through the power of the Word of God that healing will come through. It is through the power of the Word of God that everyone and every family that is tuned in this morning will experience God's presence, will experience God's protection, will experience God's providence. So I urge you, my brothers and sisters, that as we pray from the studio, that you join us in prayer. Join us in prayer, in one, in unity, not only as a family, not only as an individual, but as a nation, this wonderful morning. Today, I have two fellow colleagues that will be assisting me with the prayers this wonderful morning. Senior Pastor Daveta Nivalu, welcome in the name of Jesus. And Senior Pastor Sakiti, welcome in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Today, there are a few prayer points that we are going to pray over. You have heard it in these past few weeks. You have seen what it has done, not only to the nation, but what it has done to the whole world. The economies have shut down. The people are dying. The positive cases are rising. And the only thing that we can run to, people are running to this name, the name of Jesus. Hallelujah. That is the name that we are going to pray to this wonderful morning. That is the name that will answer our prayers. That is the only name that you, my brother and sister, will need to trust, will need to rely on, will need to wait upon this wonderful morning. Our first prayer points this morning, as with the norm, we will pray for the vanua, our 14 provinces, the three confederacies, and everyone that is in the 14 provinces within our nation. We will also pray for the government of the day, our ministers who are constantly working, who are constantly at the work forefront, who are constantly leading. We will pray for them. We will pray for their families, the unseen and the unsung heroes that stand behind our ministers, their loved ones, with the support and the prayers. My brothers, my sisters, let us pray for them today. We will not forget to pray for the church, because it's times such as this that the light is shone. It is times such as this that we will see the real ambassadors of the God that we serve. They will stand, they will preach, they will encourage through the word of God this wonderful morning. Also, our first prayer points this morning in the Miracles to Happen program, we are asking for forgiveness, the breaking of curses, and the closing of doorways. Hallelujah. Our forefathers' sins, our nation's sins, the sins over the years, our turning away from God this wonderful morning. We also do not forget the victims of the tropical cyclone that has just passed. Maybe some of us, a lot of us are sitting in the comfort of our homes. There are some that are sitting, that are accompanying their lives tomorrow. Some families that are sitting today that are lost. Some families that are sitting today that are crying. You and I as a nation, let us pray. Some families do not have water. Some families do not have food. You and I as a nation, let us pray. Let us give them the hope. Let us give them the words of encouragement. Let us give them the hope and in unity that God will provide this wonderful morning. As I ask Senior Pastor Daveta Nivalu to lead us with prayers, praying over the vanua. Hallelujah. Jiova na Tamai keimami, oh, thank you, Jesus. Vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua, ni vakavouci tu na icegu ni bula. Oh, vinaka. Rawa ni keimami yadrava tale e dua na siga vou, Turaga. Hallelujah. Keimami vakavinavinaka ni tukuna tu na daunisame, vou vata kina na nomuni loloma ena siga tale vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na gauna vinaka oqo ni oni vakatara me mai cabo tale na masu ena program oqo na Miracles Do Happen. Na kena nanumi tu vei kemuni na vanua lomani qo ko Viti, na 14 na yasana, na 195 na tikina, kei na 1193 na kena koro, na tolu na kena matanitu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Na veimatatamata keimami sa mai bula vata tu na vanua lomani qo ko Viti, sa ka levu na vakarokorokotaki kemuni, Jiova. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, Turaga, ni rawa ni bau nanumi vei kemuni nodra bula, Turaga, na veivanua era tarai ena cagilaba na TC Herald ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na yanuyanu ko Kadavu. Vinaka vakalevu na vanua vakaturaga o Matuku. Vinaka vakalevu na kena veiyanuyanu ena yasana vakaturaga ko Lau. Na veibaravi Turaga, na veivanua era vakarorogo mai kina, na draki ni bula era lako curuma tu na gauna nikua. Na baravi kei Tailevu Turaga. Sini guilecava na vanua vakanasinu mai Nakasi Turaga. Na veivanua Turaga e tarai na revurevu ni cagilaba mai vakanadakui keimami. Noqu Turaga e vakaleqai beka na livaliva. Vakaleqai beka na wai Turaga. Vakaleqai beka na gaunisala, so beka Turaga e vakacacani na nodra itikotiko noqu Turaga. So e vakacacani na nodra iteitei Turaga. So e vakacacani na ivurevure ni kakana vei ira ena siga levu vinaka ni siga nikua. So Turaga era sotava na dredre, na mavoa beka, na vakacalaka Turaga. Turaga era nuiqawaqawa tu na siga levu vinaka ni siga nikua. Nanuma na nodra bula vei kemuni ena masu Turaga. Vinaka vakalevu nomuni Kalou yalololoma. Vinaka vakalevu Turaga nomuni voleka ki na nodra bula. E yawa beka na matanitu, e yawa beka na valenivolavola ni yasana. E yawa beka Turaga na veitabana kece sara ni veivuke na gauna nikua. Kamusu tu beka na gaunisala ni veilakoyaki. Turaga era rai ni mawi, era rai ni matau. Era rai ki liu, era rai ki muri, sa sega ni dua na bula era raica rawa Turaga. Vinaka vakalevu na siga levu vinaka ni siga nikua. Nomuni na vidika na mata ni yalodra, mo ni vakadeitaka ga vei ira Turaga. Na matanisiga era raica, na cagi e tara tiko na yagodra Turaga. Nomuni tiko vata kei ira na siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga ni qai sotava na bula ni veitamani, na bula ni veiwatini Turaga. Na ta beka Turaga era na veiraiyaki, era na qarava beka vakacava na veivakacokotaki vei ira ki na nodra matavuvale. Turaga ni qai tara na nodra bula, nomuni voleka vei ira ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ni qai tara na nodra bula Turaga, kemuni na vu ni veika vinaka kece ga vei keimami na nomuni tamata. Dina kina na Same 16:2 ni tukuna na Tui Levu o Tevita, I Jiova au sa qai kila ni noqu vinaka e tu ga vei kemuni. Turaga, e nomuni na pulumakau ni veiulunivanua, e nomuni na siliva, e nomuni na koula, e nomuni na veika kece ga Turaga. E tukuna tu na Same 24:1, ni nomuni ko vuravura kei na veika kece ga e sinai kina, veivanua kei ira se tiko kina. Wili kina Turaga na veimatavuvale era sotava tu na dredre ena revurevu ni cagilaba e vakanadakui keimami ena vica na siga sa oti. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na tara na nodra bula, mera na dabe vata vakaveitamani, mera na dabe vata vakaveiwatini, mera na dabe vata vakavuvale, mera na dabe vata vakaitokatoka, vakamataqali, vakakoro. Mera masuti kemuni Jiova, mera vakasaqarai kemuni, mera tagidula e matamuni Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou, nomuni na tara na nodra bula na iliuliu ni yavusa, nomuni na tara na nodra bula na turaga ni koro, nomuni na tara na nodra bula Turaga o ira era veiliutaki na veitokatoka, mera na kauta na nodra bula, nodra vanua ki vei kemuni Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Nanuma vei kemuni Turaga na nodra bula na luvei keimami na kawa kei Viti na siga ni mataka. Nanuma vei kemuni nodra bula na iliuliu ni yavusa na veikorokoro. Nanuma vei kemuni na nodra bula na tikinai keimami Turaga ena veikorokoro kece sara. Nanuma vei kemuni Turaga na ivakataotioti ni gauna keimami bula kina oqo. Nomuni vosa tiko ena vanua lomani oqo ko Viti. Nomuni vosa tiko e vuravura Turaga. E rua na ka e sa tarai keimami Turaga, na mate dau veiveitovi kei na draki ko ni vosa kina vei keimami ena loma ni vica na siga sa oti. O, vinaka vakalevu Turaga, na siga ni mataka e sega ni neimami. E nomuni duadua ga Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Na aua ka tarava e sega ni neimami. Na yakavi nikua e sega ni neimami. Noqu Kalou, ni qai tara na bula me veisau, me veiveutuni, me lesu vei kemuni Turaga. Na ulunivanua, na veibaravi, na veiuciwai Turaga, na veitokaitua noqu Kalou, na kena vunikau kei na kena manumanu, manumanu vuqa kei na kena yavaiva Turaga. Me kila ko Viti nomuni bula tiko Jiova. Me kila Turaga na draunikau kece ena vanua oqo ko Viti, nomuni bula tiko na noqu Kalou. Me kila na matatamata, na kai Viti, na kawa iTaukei, nomuni bula tiko Jiova na siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, me kau laivi vei keimami na yalo kaukauwa. Kau laivi vei keimami na yalo ni talaidredre. Kau laivi vei keimami na yalo ni qaravi kemuni vakayago, vakailasu. Kau laivi vei keimami Turaga na yalo ni qaravi kemuni tu ga na tebe ni gusu i keimami. Turaga, e vuqa na gauna keimami sa sakitaki keimami. Vuqa na gauna keimami sa sakitaka neimami kaukauwa. Vuqa na gauna keimami sakitaka neimami tutu. Vuqa na gauna keimami sakitaka neimami vuku. Vuqa na gauna keimami sakitaka na qele, na iqoliqoli ko ni solia ga vei keimami. Ni qai tara na neimami bula Tamaqu. Ni qai tara na kai Viti ena siga levu vinaka ni siga nikua. O koya e vakarorogo i Viti kei koya e vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Me keimami kila ni oni bula tiko noqu Kalou. Keimami vagauna neimami bula ena vanua lomani qo ko Viti, e vagauna Tamaqu. Dua ga na gauna keimami sucu kina, dua na gauna keimami na toki tale yani kina ki na bula ka tarava. Me kila tiko na kai Viti e bula ena siga nikua ni nomuni tiko ga na lewa Jiova ena siga levu talei vinaka ni siga nikua. Haleluya. Of the day, hallelujah. The life of the President, Major General Jioji Kunusi Konrote, hallelujah. The Honorable Prime Minister, Voreqe Bainimarama, hallelujah. The 12 cabinet ministers, oh, we thank you, mighty God, for the nine assistant ministers, yes, Lord. The members of the opposition, the leader of opposition, hallelujah. Oh, we thank you, mighty God, for the 21 permanent secretaries, Father God, that take the decisions that are made, Lord Jesus, down to the grassroots level, Father God. We pray over their lives, Lord Jesus. We pray over, Father God, hallelujah, the essential services that continue to stand in the forefront. Hallelujah. Oh, the medical, the police, the army, the navy, the fire. Oh, we thank you, mighty God. Hallelujah. We thank you, Father God, for the people that have made this their calling, Lord Jesus. We pray, Father God, hallelujah. Oh, for the families that support, hallelujah, these important members, members that serve the public, Father God, or the families that are in the background, Lord Jesus. We pray for their lives, Lord, that they will continue to support, hallelujah, their loved ones as they do their work, Father God. A calling that puts themselves second and others first. We thank you, Father God, for the heart of servanthood, Turaga. We pray, we pray, Father God, for the doctors, the nurses, hallelujah. Oh, that continue to stand each and every day, hallelujah, sacrificing their lives for the lives of our nation. Hallelujah. This wonderful morning. Lord, it's times like this that they question. It's times like this that they look at their role and their duty. Oh, hallelujah. And it's times like this, Lord, that we pray that they will stand, Father God, so that, true to your word, they will come to know and listen, Father God. As your word says, "Be still and know that you are God." Hallelujah. This wonderful morning, Father God, we pray. We pray, Father God, for all the armed and the disciplined forces, Father God. Oh, hallelujah, for the people that are leading, Father God, in these different ministries, Father God. The Minister of Health, Father God. Oh, hallelujah. The Honorable Waqainabete. Hallelujah. This wonderful morning, Father God. Each and every day, Father God. Hallelujah. He stands and he encourages the nation. Each and every day, Father God, he stands, hallelujah. Oh, being answerable, Father God. The many people that critique him, oh, the many people that speak against him, oh, the many people that praise him, Father God. Hallelujah. We pray for his life. We pray for his ministry. We pray for his family, Lord Jesus. Hallelujah. That they will never waver, that they will never falter. Hallelujah. That they will never come away. Hallelujah. In relying and in trusting in you and you alone, mighty God. Because your word never fails. Your word always come to pass, Lord Jesus. This wonderful morning, we pray for his life. We pray for his ministry. We do not forget the Commissioner of Police, Father God. Hallelujah. In their standing, hallelujah, in keeping the law and order. Hallelujah. As night comes, Father God, as night falls, we as a nation, we rest. We sleep, Father God. Hallelujah. They stand in the forefront. They patrol the streets. Hallelujah. This wonderful morning. They give their lives, Father God, to stand in the forefront. All file and rank that fall under him, Father God. Those that are in operation, hallelujah. We pray for their lives. In the leadership, those in management, hallelujah. And those of the officers that are on the ground, hallelujah. Risking their lives, Father God, for the nation, for the nation we call home. Lord, we pray over them, Lord Jesus. Give them the comfort, give them the peace, hallelujah. Give them the security, seal and cover their lives, Father God, with your holy blood this wonderful day, Father God. That as they walk, hallelujah, as they work, Father God, they they will see, Father God, they will know, they will come to believe, Father God, that there is only one place they will find peace and comfort in. There's only one name that will give them the protection that they deserve and the protection that they desire. And that is your great and holy name this wonderful morning. Father God, we thank you, hallelujah, for this wonderful morning. We pray over, Father God, that as the government of the day, hallelujah, not only looks after the COVID-19 and the issues that spring from it, Lord Jesus. Oh, hallelujah. The tropical cyclone that has passed us, Lord Jesus. We pray, Lord, that the government, Father God, will stand firm, that the government will stand in unity, that the government will stand hand in hand, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, Father God, that they will know, Father God, that there is a God that has the solution. Hallelujah. There is a God, the name of Jesus, that will answer the prayers that no one can answer, that will give the solutions that no one can give. Hallelujah. This wonderful morning, Father God, we pray over the government's decisions. Hallelujah. To reach out to the people that are in need right here, right now, into our nation, Father God. Hallelujah. Oh, to the different provinces, Father God. Hallelujah. We pray over, Father God, all the different evacuation centers, 39 evacuation centers. Hallelujah. With 1,000 plus people that are in the evacuation centers, Lord. We pray over their lives, Lord Jesus, that the government will continue, hallelujah, to support, that the government will continue to stand, that the government will continue to live up to its promises, hallelujah, in looking after the people, in looking after the nation, Father God, this wonderful morning. Father God, we pray, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty and awesome name we pray. Heavenly Father, Hallelujah. The creator, sustainer and giver of our good lives. Thank you so much, Jehovah Jireh. You are the Alpha and the Omega. Thank you, Jesus Christ, for the power of your name, the power of your resurrection, and the power of your covenant blood. Thank you, Holy Spirit, the great counselor. We take this moment to commit the lives of our church, the Christian church, the denominations in Fiji today, all the Christian denominations, the Pentecostal, the mainline churches. We thank you, Lord, for the Presbyterian. We thank you, Lord, for the pastors, Lord Jesus. We commit all our lives to you, into your hands this morning. Lord, thank you so much for everything that you have done. It has been done for a reason. We thank you so much for this beautiful day, Lord. Lord, we commit this day into your hands and ask you, Lord, to look into our lives, Lord Jesus. We ask for your forgiveness. Keimami kerea na nomuni veivosoti na Kalou. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni vosa ki vei keimami. Duidui na sala kemuni vosa kina vei keimami, Turaga. Keimami nanuma na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara i Viti nikua, Turaga Jisu. Keimami kerea na nomuni veivuke, Turaga. Keimami raica na nomuni vosa ki vei keimami vica na siga sa oti. Ko ni vosa ena vuku ni tauvimate. Ko ni vosa ki vei keimami ena vuku ni cagilaba. Turaga, vinaka vakalevu na qaqa ni ligamuni, Turaga, ni ko ni vakananumi keimami, Turaga, me baleta na neimami itavi ki vei kemuni. Keimami nanuma, Turaga, na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara. Keimami kerea, Turaga Jisu, ni yalovinaka ni vosota na neimami bula. So beka na ka keimami vakacalakataka na neimami Kalou. So beka na ivakavakadewa ni nomuni vosa, Turaga, keimami vakacalakataka. So beka na ituvatuva keimami sega ni dua vata kina vei kemuni, Turaga. Keimami kerea na nomuni veivosoti ena siga edaidai. So beka na isoqosoqo lotu, Turaga, keimami sa guilecavi kemuni, Kalou na Yalo Tabu. Baleta kemuni talai mai na vuravura oqo, Turaga, mo ni vosa vakadodonu vei keimami. Keimami sa nanuma beka ga na ka e dodonu me keimami cakava. Keimami sa guilecava na ka e tukuna na nomuni vosa, Turaga Jisu. Keimami sa guilecava na ka e tukuna na nomuni parofisai. Keimami sa guilecava na veika ko ni tukuna na Kalou ena Yalo Tabu vei keimami, Turaga. Keimami kerea na nomuni veivosoti ena mataka ni siga nikua. Keimami kerea na nomuni veisereki, Turaga. Tu na nomuni cudru vei keimami, Turaga. Levu na ka beka keimami vakacalakataka, sega ni salavata kei na veika ko ni vinakata. Keimami sa yali mai vei kemuni, Turaga. Sa tebe ni gusu i keimami ga sa qaravi kemuni, Turaga. Na liga i keimami, na yava i keimami, neimami vakanananu, na mata ni yalo i keimami sa yawa mai vei kemuni, Turaga. Keimami kerea na nomuni veivosoti. Ni muduka, Turaga, na nomuni cudru vei keimami. Ni qai tagutuva, Turaga Jisu, na veikasi taucoko, Turaga, kemuni sa sovaraka mai vei keimami, Turaga. Sa tasogo beka eso na katuba kemuni a dolava vei keimami, Turaga. Ni yalovinaka, Turaga, ni dolava na veikatuba vei keimami na siga edaidai. Keimami kerea na nomuni veivuke, na iVola valavala ca beka ira neimami qase. Ko ni sa sauma vei keimami na tabayabaki qo Turaga. Ni nomuni vosa sega ni cala Turaga, na Lako Yani 20. Ko ni tukuna nodra ivalavala ca na qase ena saumi ki vei ira na katolu, kava ni tabatamata. Ena sega na kalima ni tabatamata ena nomuni cudru ena matua kina Turaga. Keimami sa kerea na nomuni veivosoti Turaga. Keimami duri ena siga nikua Turaga. Na bula ena siga nidai neimami Kalou. Matataka na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Ena vuku ni valavala ca neimami qase Turaga, ko ni cudru waqawaqa kina na Kalou. Keimami kerea mo ni vosoti keimami Turaga Jisu. Keimami kerea mo ni vosota na ivalavala ca Turaga. Neimami vanua Turaga Jisu, na lotu Turaga, na matanitu, all our nation, Lord Jesus. We ask you for forgiveness, Lord Jesus. Ni yalovinaka ni sereki keimami. Neimami valavala ca na veiyabaki sa oti Turaga Jisu. Ni yalovinaka ni sereki keimami. Soqosoqo lotu ira ko ni sa kaciva ena vuku ni yacamuni Turaga. Era vakatokai na yacamuni Turaga. Dodonu me keimami cina na caucaudre. Dodonu me keimami masi matuituina Turaga. Turaga, dodonu me keimami biki ni na vanua keimami tiko kina Turaga. Keimami sa waqaca neimami cina ena ruku ni teveli Turaga. Sa boko walega neimami cina Turaga. Ni yalovinaka ni vosoti keimami ena mataka ni siga nikua. Levu vei keimami Turaga beka keimami sa vuki tani mai vei kemuni. We have turned away from you, Father. Turaga ni yalovinaka ni vosota neimami bula. Levu beka na gauna keimami sa veisisivataki vakamatalotu vaKarisito. Keimami sa sega ni focus ki vei kemuni Turaga. Na kaci ko ni kacivi keimami kina Turaga. Keimami sa focus ga na loma ni neimami valenilotu Turaga. Keimami sa sega ni focus na winning souls to you, Jesus. Keimami sa sega ni focus ni vakabulai ni tamata. Turaga, keimami sa focus beka na bisinisi Turaga Jisu na loma ni lotu. Ni yalovinaka ni vosota neimami bula druka. Ni vosota neimami valavala ca Turaga. Turaga vinaka vakalevu na mataka nidai ni oni vosa vei keimami. Keimami nanuma tiko na nodra bula kece na qase ni lotu, the general superintendent of all the Christian churches, denominations this morning, Lord Jesus, that you have spoken through all, everything that you have done, Lord Jesus. Ko ni sa vosa vei keimami ena vuku ni mate levu sa tara tu na neimami vanua. Ko ni sa vosa vei keimami ena vuku ni cagilaba sa tu vei keimami Turaga, sa qai vuku ni vakanadakuya ga Turaga. Ni ka kece caka na neimami vuravura Turaga, ko ni cakava baleta ni kemuni lewa. Ko ni cakava baleta ni kemuni bulia. Ko ni cakava baleta ni ko ni vosa parofisai kina Turaga. Ko ni cakava baleta ni ko ni sa tuvana oti tu na neimami tukutuku ni bula. Bera ni keimami lako curuma e dua na siga Turaga. Ena mataka ni siga nikua Turaga ni yalovinaka ni vosota na neimami bula. Ni yalovinaka Turaga ko ira vakaleqai na veivalenilotu kece sara era vakaleqai Turaga Jisu. Ena cagilaba o Harold Turaga Jisu sa qai takoso qo. So beka na valenilotu e Kavoro, so beka na valenilotu Turaga e Karusa, so beka na valenilotu Turaga era mavoa Turaga, era mavoa tale ga na lewena. Keimami sa masu ena mataka ni siga nikua. Nomuni dra ni veiyalayalati na Yalomuni, ni ko ni na drodro ki vei keimami ena mataka ni siga nidai. Ko ni na yavala, ko ni na vosa vei keimami. Qo saka na neimami masu, keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga vinaka kei Vakabula dina duadua. Emeni, emeni, emeni. For those of you, our viewers, that have just joined us this wonderful morning, we warmly greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. From the studio here at Mai TV, Miracles to Happen program that is aired daily from Monday through Friday. Hallelujah. And we thank the Lord Almighty that you are here today. You are here this morning. You are tuned in. You made a choice to pray not only for your family, not only for your loved ones, but together we pray for the nation. This morning, Talatala Qase, we have, in the midst of our curfew, the authorities continue to remind us of the curfew hours. And in the last 24 hours, we have 126 cases. Hallelujah. And we need to pray. You who are watching and for us here in the studio, we need to pray. Pray for the population. Pray for the people of Fiji, that they listen to the directives that are given. Because his word says in Romans that all authority is given by him. For us to feel and to experience the power of God work in our current situation, then we must adhere to authority. Amen. 126 cases of curfew breach in the last 24 hours. And altogether, we have, from the day it started, 711 cases. Hallelujah. For those of us who are listening and watching, we need to pray. We need to pray for our people. Me sa rauta mada na vakilakila. Hallelujah. Hallelujah. They need to come down. They need to settle and see the reality of things that we are going through. This wonderful morning, our second prayer section is specifically targeted for COVID-19. Amen. There's 10 prayer points. Talatala Qase Daveta Nivalu will pray for the first three. I will pray for the second three. And Talatala Qase Sakiti will pray for the last four. Hallelujah. Amen. And for you, our viewers, we ask that you join us in prayer. Let's be serious about it. We are facing a situation that requires our seriousness with this God, with the Lord Jesus Christ, this wonderful morning. Talatala Qase. Praise the Lord. Let us bow our heads in prayer. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni topic, na kena vakanamata tiko na masu ki vei ira Turaga era vauci tu ena COVID-19. Vinaka vakalevu Turaga na duidui ni vanua era quarantine taki voli tiko kina. Turaga mai Nadi, mai Lautoka, na wasewase e loma, sega ni guilecavi iratou na tiko mai Vanua Levu, mai Labasa. Turaga, vinaka vakalevu tale ga vei ira na suspect cases, Tamaqu, kei ira era quarantine tiko na gauna oqo na vanua duidui, Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni vakatara na draki ni bula oqo me lako curuma, ko Viti me lako curuma, Turaga, na kawatamata e Viti na gauna nikua. Na gauna ga me yaco kina keimami sa vakarokorokotaki kemuni kina, noqu Kalou, baleta ni nomuni tu ga na lewa. Tamaqu, sega tale ni dua na vanua keimami sa rai kina, me vaka tukuna na nomuni tamata ko Pita, me keimami qai lako tale vei cei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Kemuni sa lako mai me rawa na bula, sega wale ga ni rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ena yaca i Jisu duadua ga, Tamaqu, keimami sa vauca kina, vauca kina na miramira kece ni virus qo, Turaga. O koya se bau vo tu, Turaga, o koya e se qai via lamata cake mai, o koya se qai via sasaga mai, Turaga. Keimami sa vauca na nodra kaukauwa kece ga, mai vei ira sa confirm taki tiko, mai vei ira era quarantine taki tiko, Turaga. Vaka tale ga kina vei ira beka, Turaga, ena lewe ni vanua era se bera tiko ni ra se dikevi na gauna oqo, era sa kila tiko ni tiko vei ira, era rere tu beka, Tamaqu, era rui nuiqawaqawa tu beka, ra sema tiko mai na gauna oqo. Keimami sa vauca kece na nodra kaukauwa, talaraka kina, qara sega na batona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, e yaca duadua ga, Turaga, na vakatusa na yame kece ga, tekiduru na veiduru kece ga, ni me vakatusa ni sa Turaga ga ko Jisu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me vaka e volavola tiko o Paula ena Filipai na kena wase e 2. O Turaga, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa oqo, e dina kina na Maciu 21:22. Ka kece ga dou kerea ni dou sa masu, dou vakadinata, dou na rawata, dou kerekere ka na soli, dou vakasaqara, dou na kunea, dou tukituki, ena dola vei kemudou. Turaga, keimami sa mai masu tiko ena vica na macawa sa oti oqo, mai na siga levu tale nikua keimami sa mai masu tiko. Keimami vakadinadinataka mai vuniyaloi keimami, Tamaqu, nomuni Kalou dau rogo masu, nomuni na sauma votu na masu e cabo tiko e Viti ena gauna nikua, Turaga. Keimami sa ciqoma tiko, Turaga, ni sa vakamaci taucoko, Turaga, na virus qo, noqu Kalou. O koya era qai sasaga tiko mai na vanua lomani qo ko Viti, kei ira sa tiko qo e Viti, Turaga, era na vakamaci taucoko, vaqesari taucoko, Turaga. Ubiraki ena dra ni Turaga o Jisu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, au nanuma vei kemuni, Turaga, na mataveiwekani. Noqu Kalou, na vanua beka era sa quarantine taki tu na gauna nikua, na vanua e cici kina na nodra vakasama. Noqu Turaga, ni qai tara na nodra bula me ra kila ni bula tiko Jiova, na neimami nuinui, na neimami vakatawa, ena sega na ka me yali vei keimami. Kemuni sa basuka oti na Wasa Damudamu. Kemuni sa vagaluya na gusu ni laione vei Taniela. Kemuni sa vakamatabatataka oti na lovo bukawaqa vei Setareki, Mesake kei Apeteniko. Kemuni vakania na 5000 ena rua na ika kei na lima na ibuli madrai. Turaga, kemuni sogota vakasauri na idavedave ni drava na marama turu ni drabalavu. Kemuni se bera vakadua ni se vakaveisau. Turaga, keimami masu tiko nikua, keimami masuta tiko e dua na Kalou bula. Na tutu ni nomuni sulu e rauti keimami vakavinaka. Tutu ni sulu ya, Turaga, ena kauta laivi vakadua na mate kece sara era sasaga tu mai Viti ena gauna nikua. Ena bula kina ko Viti, ena bula kina na kena kawatamata, ena dau tukuni yalotaki tu na veigauna sa tu mai liu. Era na tukuni yalotaka na neimami kawa, Turaga, na veivakabulai levu ko ni cakava ki na neimami vanua. Turaga, ena yaca i Jisu, ena sega ni dua e mate ena COVID-19. Ena yaca i Jisu Turaga, ena yaco na veivakabulai levu Turaga, cakacaka veivakurabuitaki, tukutuku matanidavui, me kila ko vuravura kei ira na kawa kei Viti na siga ni mataka. Nomuni Kalou yalodina Jiova, ni se bera vakadua, ni se bau veisau ena siga levu vinaka ni siga nikua. We bow our heads in prayer this wonderful morning. Hallelujah. To pray over the global protection, to pray over and break the chain of viral infection, to eradicate the coronavirus. Hallelujah. Lord, the global protection, Father God, it is come to different countries, Lord Jesus. Hallelujah. And we pray over those countries that have not received it, Father God. We pray over, Father God, their nation. We pray over, Father God, their people. We pray over, Father God, their land. Hallelujah. We pray over, Father God, their towns and their cities, Lord Jesus. This wonderful morning, we pray, hallelujah, your holy blood, Father God, that is shed on the cross today, that is shed on the cross today, Lord Jesus, will seal and cover, Father God, those countries that have not received, hallelujah, the coronavirus to their shores. We pray over, Father God, seal and cover, seal and cover your holy blood, hallelujah, upon these nations, Father God, that they will continue to see, oh, the power, they will continue to see the glory, Father God, that only you and you alone allow, and only you and you alone provide. The protection that is above all. Father God, this wonderful morning, we thank you, Father God, and we pray to break the chain of the virus infection in the countries that has got the coronavirus, the infected countries, Father God, and the people, people that are in quarantine, people that are currently sick. Hallelujah. We pray over their lives, Lord Jesus, that they will never give up hope, that they will never lose hope, Lord Jesus. That as each and every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. Father God, we pray over their lives, Lord Jesus. Those in hospitals, those that are really sick, those that are at the edge of their living. Father God, we pray. We pray, Father God, that they will find the peace and the comfort with you this wonderful morning. We do not forget, Father God, as we pray to eradicate coronavirus, to stop it from spreading to all parts, to every corner of the world. We pray this wonderful morning because it is the name, it is the name that we are relying in, it is the name that we are trusting, the name of Jesus. The name that raises the dead, the name that cured, hallelujah, the blind, gives sight to the blind, and hearing to the deaf. Lord, it is the name that we are calling this wonderful morning. Our planet we call Earth, Father God, we cried out to you. Every corner, every government, in the situations that they sit, they are sitting on, Lord Jesus, this wonderful morning. That they sit in doubt, that they have lost hope. All hope is lost, Lord Jesus. That they will continue, Father God, just to believe in you, Lord Jesus. Continue, Lord Jesus. Because you are the light at the end of the tunnel. That they do not give up, Father God. That they continue to fight the good fight. Lord, we pray over their lives. We pray over the people in leadership, the presidents, the prime ministers, people in authority of all the nations on the earth, Lord Jesus. We pray over their lives, Lord, that they will put their differences aside, Lord, and let us come together in unity and let us fight, Father God, this common enemy. Hallelujah. Let us fight, Father God, helping and encouraging one another. All these are only done through you this wonderful morning. People are crying out in the streets. People are crying out in the churches. People are crying out in shopping malls, in driveways, Lord Jesus. People are calling on the name of Jesus. The name that is uttered, the name that is powerful, the name that is great, the name that has the solution to all our tears, all our cries, and all our pains. Lord Jesus, we pray. We pray for all nations, Father God. This wonderful. We pray for all leaders. We pray, Father God, for their medical teams. We pray, Father God, hallelujah, for peace and security in these times, these times of trouble, these times of uncertainty, these times that the population has a lot of questions this wonderful morning. Father, we pray this prayer. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. Thank you, Lord, for this beautiful day. Lord Jesus, we claim this morning and we receive your scriptures that says, you are the resurrection and life. Whoever believes in you, if he dies, shall rise again. Who believes in you shall never die. We claim and receive that this morning. We commit the lives of the frontliners, the frontiers of this battle, the battle for this disease called coronavirus. Lord, we pray for the medical practitioners. We pray for the medical department, Lord Jesus. Those are at the front line. Lord, we pray for the defense force, the police, the military. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Keimami kerea na nomuni veivuke, na nomuni veitaqomaki na nodra bula, Turaga. Era solia tu na nodra bula, Turaga Jisu. Kemuni kila na bibi, na dredre, na kaukauwa ni tauvimate qo, Turaga. Kemuni kila na kena iwali, Turaga Jisu. Kemuni kila na kena revurevu ki vei keimami, Turaga. Kemuni kila na kena vakacaca, Turaga, na kena tara na veivuvale. Keimami masu ena mataka ni siga nikua, Turaga. Nodra bula kece o ira e duri, Turaga, era veiqaravi tu ena vanua era qaravi kina o ira tauvimate qo na COVID-19, Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni. Keimami sa kerea vei kemuni ena mataka ni siga nikua, Turaga. Ni yalovinaka ni kemuni bulia na nodra bula. Kemuni vakalutumi ira mai na vuravura oqo, Turaga. Kemuni vola oti na vola tukutuku me na baleta na nodra bula, Turaga. Ni ra na sotava na vinaka, Turaga Jisu. Kuri ena sega ni kauta laivi na nodra bula. Ena sega ni dua na ka ena lauti ira, Turaga Jisu. Keimami sa masulaka na mataka ni siga nikua. Sega tale ni dua na vanua keimami rai kina. Keimami sa sega ni rai na wai ni mate. Keimami sega ni rai na vuku ni tamata. Keimami sega ni rai tale dua tale na ka keimami bulia, Turaga. Keimami sa rai kina yacamuni Jisu. Keimami sa rai kina nomuni dra na mataka ni siga nikua, Turaga. Ni ko ni na ubia, ko ni na boroya, ko ni na maroroya, Turaga Jisu. Ko ni na lako sivita, na mate qo na lako sivita na nodra bula kece sara. Ko ira veiqaravi ena loma ni valenibula. Ko ira tara veiqaravi ena loma ni vanua era tauvimate, Turaga Jisu. Keimami sa kerea vei kemuni, Turaga Jisu, nomuni agilosi dau vala, dau tauri seleiwau, Turaga. Yadrava na nodra bula kece sara o ira yalodina tu ena qaravi na mate qo, Turaga Jisu. Keimami kerea vei kemuni ena mataka edaidai. Ni yalovinaka, Turaga Jisu, ena siga kei na bogi era veiqaravi tu, Turaga. Ena gu na yalo, Turaga Jisu, ena malumalumu na yago, Turaga. Keimami sa kerea na nomuni veivuke. Ni solia na vuku, na yalomatua, na kila ka. Ni solia na kaukauwa vakaikuritaki ni neimami Kalou. Na kaukauwa sega ni solia rawa ko vuravura, Turaga. Ni kemuni bulia na neimami bula, ko ni kila tale ga na veika e rauti keimami na siga edaidai, Turaga. Keimami raica na veivanua era sotava kina na veivanua tani, Turaga. Era mate na tamata, Turaga Jisu. Keimami kerea na nomuni veivuke. Na liga batigaga ni tevoro, Turaga. Keimami sa kerea mo ni maroroi ira mai kina, Turaga. Ira valu tu ena valu oqo, Turaga Jisu. Maroroi, taqomaki tu na vanua oqo, na lewe ni vanua kece sara. Keimami sa kerea na nomuni veivuke, Turaga. All the leaders in these nations, Lord Jesus. Keimami sa kerea vei kemuni ni yalovinaka ni vukei keimami. Solia vei keimami na vuku, na yalomatua, na kila ka. Maroroi na vuvale, maroroi na soqosoqo lotu, maroroi na vanua, maroroi na matanitu, na veitabana kece sara, Turaga. Keimami sa kerea na nomuni veiliutaki kina, Turaga Jisu. Keimami sega ni kila na cakacaka ni tevoro, Turaga. Keimami sega ni kila vanua cava e lako mai kina na sasaga ni vu ni ca, Turaga, me ravu basuka na neimami vanua. Vakacacana na neimami vanua, Turaga. Vakacacana na economy. Vakacacana na soqosoqo lotu. Yavalata na neimami vakabauta. Keimami sa kerei kemuni, Turaga Jisu, ni qai yalovinaka, Turaga. Dua na gaunisala kemuni vakaukauwataki keimami kina na tamata lotu vaKarisito. Keimami qaravi kemuni, Turaga, me keimami vakaukauwataka na neimami vakabauta, Turaga. Me keimami taura dei na neimami vakabauta na gauna ni yavavala oqo, Turaga. Me keimami taura dei na neimami vakabauta, Turaga, me vaka tukuna o Paula, Turaga. Me keimami rai kakamaki ki liu, Turaga, ni sala ni bula ko ni sa vakarautaka vei keimami na siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai, Turaga. Keimami kila ko ni na sega ni laivi keimami, keimami luve ni yalo, Turaga. Keimami vakavinavinakataka ni ko ni vakayagataka e dua na gaunisala na coronavirus qo, Turaga, mo ni vosa kina vei keimami. Vakaukauwataki kina neimami masu, vakaukauwataki kina neimami bula vakayalo vei kemuni. Me keimami raici kemuni Jisu matua kei na nomuni kauveilatai, nomuni dra ni veiyalayalati ni ko ni tekivuna na ilakolako oqo. Ko ni na tinia ka vakacavara tale ga vei keimami na mataka nidai. Vinaka vakalevu na aua talei oqo na veiqaqa ni masu kece sara. Masu ena yacamuni Jisu na Turaga kei Vakabula. Emeni, emeni. Our third and our last prayer topic for us this wonderful morning. We will pray the blood of Jesus to cover the families, to cover the population, to cover the nation, to cover the churches, to cover our situation. Whatever situation you are sitting on this wonderful morning. We will pray. This Talatala Qase will pray over the first eight prayer points for us, and I shall pray for the second lot of prayers, and Talatala Qase Sakiti will end it off this wonderful morning. For us who are tuned in today, hallelujah. We know, we have heard, we have seen how this pandemic has brought the whole world to a standstill. We have read in the news articles, we have seen through Facebook, the turning away of people from God's intended plan. Hallelujah. And we must pray. We must pray. We must pray. As Christians, people who are called by His name, we must pray. We must humble ourselves and we must pray. We must ask for His forgiveness because many times we have failed Him. Hallelujah. For us to see His hand work in our lives, for us to see His power in our situation, we must pray. And I will ask Talatala Qase Daveta Nivalo to start us off with the first eight prayer points covering the blood of Jesus in these areas. Amen. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, tacake tale vei kemuni na ikatolu ni wavoki ni masu ena siga levu vinaka ni siga nikua, ena yalo e vakamudu. Vinaka vakalevu sara Turaga, mai Kalivari a drodro kina na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na dra ni Lami tawacala ni Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, na dra ya e se bera vakadua ni se bau veisau. Na dra ya keimami masuta tiko na siga levu vinaka ni siga nikua. Keimami tacake tale ki na dra ya Turaga, me boro laki kina na 14 na yasana ena vanua lomani qo ko Viti. Boroi kina nodra bula na liga ni veiqaravi, na tabana ni bula, tabacakacaka ni ovisa, tabacakacaka ni mataivalu Turaga, na navy, nodra bula Turaga na veiqaravi ena tolo ni gaunisala, na ira na tiko na essential services Turaga, ni matanitu lomani qo ko Viti, na kena sagai tu Turaga me taqomaki na draki e vakatara tu Turaga me curumi mai na vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga na iyaya ni veiqaravi vei ira na tabacakacaka ni bula, na veivalenibula taucoko sara Turaga. O koya na CWM qo e Suva Turaga, mai Lautoka kei Labasa, na veivalenibula Turaga mai Nausori, Vunidawa, sega ni guilecava Turaga mai Taveuni noqu Kalou, sega ni guilecava mai Savusavu, noqu Turaga, na veivanua kece sara era tu kina na veivalenibula, vei ira na health centres Turaga, na vanua era veiqaravi kina na vuniwai kei na nasi, noqu Kalou, me sa ubiraki na nomuni dra, na dela ni vale, na tutu vava ni vale Turaga, na vei floor taucoko noqu Turaga, na kena car park, na kena gaunisala Turaga, na kena latilati noqu Turaga, na veidavodavo taucoko, na ilokoloko Turaga, na siti, na itutuvi Turaga, na iyaya ni veiqaravi e vakayagataki, me ubiraki na nomuni dra Turaga Jisu, na icula Turaga, na wainimate noqu Kalou, me veiwaki na wainimate ya kei na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. O Turaga, au sa ubiraka na veikoronivuli taucoko sara na dra ni Gone Turaga o Jisu. Na airport mai Nadi Turaga, na airport i Nausori, na airport mai Taveuni noqu Kalou, na airport mai Labasa, ubiraki na nomuni dra, na entry points taucoko sara Turaga, sega ni wili kina na wavu kece sara ena vanua lomani qo ko Viti, na wavu levu e Suva, na wavu levu mai Lautoka Turaga. Ubiraki na dra ni Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na veiotela noqu Kalou. Noqu Turaga, era dau sikova mai na saravanua, era lakova tu o ira na tamata vakavatu Turaga. Ubiraki na dra ni Turaga o Jisu Karisito. ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou. Na veikorokoro, na 1193 na koro, 1195 na kena tikina. Ubiraki ena dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, sega tale ni dua na vanua keimami rai kina. Noqu Kalou, na wainimate ni veiwainimate, na icula ni veicula, Turaga, na kea vakasaqara tu qo ko vuravura, na iwali ni leqa oqo e tu ga na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. E sega ni voli vakailavo, Turaga. E sega ni entitle ga kina eso, e sega kina eso. Turaga, na tamata ga e vakabauti kemuni, e masuta na yacamuni, e kaciva na yacamuni Jiova, ena bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, ni sa ubiraki tu na bula ni vanua lomani qo ko Viti ena dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Hallelujah. Hallelujah. Father God, to pray over the family. Hallelujah. Pray over those that walk around unaware, most especially those that do not believe. Hallelujah. The unbelief. We pray over their lives, Lord Jesus. We pray over the covering of the blood in schools and the children. Father God, in the tertiary institutions, in the universities, Lord, we pray, Father God, seal and cover your blood, your holy blood that today symbolizes that a day that is special today. In this Miracles to Happen program, the very day that you shed your blood, it is your blood, Father God, that we are calling. We are calling. It is your blood, Father God, that we believe. It is your blood, Father God, that we are trusting. It is your blood, Father God, that will heal, that will restore not only our nation, not only our family, not only, Father God, individual lives, but will restore the world, Father God, as you have created it to be. Lord Jesus, it is your holy blood we are calling upon. Lord Jesus, seal and cover the homes, Father God, each and every home in this nation. Hallelujah. Each and every home, Father God, that as they celebrate, hallelujah, the Passover, Father God, hallelujah, as they celebrate it today, Lord Jesus, sealing and covering, Father God, their homes today. Hallelujah. In a situation such as this, we pray over, Father God, hallelujah, sealing and covering of all offices, most especially, Lord Jesus, the offices, hallelujah, the essential and the required services in every nation, including the country we call home, Fiji. Hallelujah. The offices, Father God, hallelujah, that continue to plan, that continue to organize, that continue to stand in the forefront, that continue to lead, Father God. Lead a people, lead a nation, Father God. Hallelujah. That really doesn't know which direction is next. We are trusting on the leaders who are trusting in you, Lord Jesus. We are trusting in the authorities who are trusting in you, Lord Jesus. We thank you, mighty God. Hallelujah. We pray over, Father God, hallelujah, seal and cover their lives with your blood, with your holy blood. Protection of the blood over Fiji. Hallelujah. Our nation, Father God, in the towns, in the villages, in the settlements. Hallelujah. Hallelujah. Each and every nook and cranny, Father God. Hallelujah. Seal and cover the holy blood of Jesus this wonderful morning. Father God, we pray this prayer in Jesus' name we pray. Hallelujah. Heavenly Father, we take this moment to commit the 8 billion people in this world today. Thank you, Father, to the eldest and to the youngest. Lord, we commit to you the 197 nations in this world. We commit every individual to you, Father, that you have ordained all their days of their lives before everyone came to be. Tamai keimami, vinaka vakalevu na neimami Kalou levu. Vakarau mai cava tiko neimami veimasulaki na mataka ni siga nikua. Keimami raitaka cake vei kemuni, Turaga. Kemuni vakavuna me keimami tadu mai na vuravura vinaka oqo. Ko ni kila na levu ni tamata e mate yani, ko ni kaciva na nodra bula. Levu ni tamata e sucu mai na dela ni vuravura ena veisiga. Ko ni kila na veitosoyaki ni kemuni orchestrate-taka taucoko, neimami Kalou. Nomuni master plan na vuravura vinaka oqo Turaga, keimami sa qoroqoro ka vakavinavinaka ga na siga edaidai. Mai na vanua oqo keimami dabe na loma ni rumu oqo na studio na Mai TV Turaga. Keimami tacake vei kemuni, keimami nanuma Turaga Jisu na veivanua kece oqo. Keimami kerea vei kemuni Turaga na nomuni dra ni veiyalayalati Turaga. Tu na veika keimami vakacalakataka na tamata. So na tamata era sega ni qaravi kemuni Turaga. Ko ni kila Turaga na nodra intentions neimami Kalou. Ko ni kila na nodra bula ni veiqaravi neimami Kalou. Keimami qaravi kemuni, keimami vakalou ki vei kemuni, keimami sa vota mate ki vei kemuni neimami Kalou. Dina mada ni levu na gauna keimami sega ni taucoko, kemuni na Kalou, kemuni Kalou yalodina tu ga. Vinaka vakalevu ni solia lesu mai na cegu ni bula na siga vinaka oqo me keimami bula ka vakavinavinaka lesu vei kemuni Turaga. Keimami nanuma na mataka ni siga nikua Turaga, all the medical team in our globe today, in the front line fighting against this virus, Lord Jesus. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni vakatara na veika e vuravura oqo Turaga. It goes both ways to every individual Turaga. Ko ni vosa ki vei keimami Turaga. E vaka na correcting virus Turaga, me correct our faults. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni rebuking our errors Turaga Jisu, so that we can see our life. Vakarautaki neimami bula kei na veika ko ni vinakata neimami Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, keimami sega ni guilecava nodra iliuliu kece Turaga Jisu na veitamata e vuravura Turaga. All the leaders of the 197 nations in this world. Ko ni kila vakavinaka, ko ni vola tu ena qeteqete ni ligamuni na yaca i keimami taucoko Turaga. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na vanua ko Viti. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni dra ni veiyalayalati Turaga, keimami vakabauta, keimami kerea. Ni keimami sa ubi kina neimami bula vei ira kece, keimami ubia kina neimami bula Turaga, keimami sa kunea na bula. Keimami vakananuma na siga edaidai Turaga, nomuni a mate, ni lako sobu i Etesi Turaga. Keimami vakavinavinakataka ni ko ni vakadruka na batiga ni meca Turaga. Ko ni vakadruka Turaga na mate, na nona ulumatua Turaga. Ko ni qai tacake lesu mai na mataka ni siga edaidai. You have become victorious after three days. We are so thankful that you have said in this world. Ko ni vola tukutukutaka Turaga, ni koya e mate Turaga e vakabauti kemuni, se koya e tauvimate e vakabauti kemuni, kevaka e mate ena bula ga Turaga. Vinaka vakalevu na aua talei oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma tawayalani. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina ki vei keimami na veisiga. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka. Sa curu vakabula dina duadua ga. Amen. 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 Hallelujah. Time has now caught up with us this wonderful hour, and we take this time to thank you, our viewers, for your joining us in prayer, in wherever you are seated, wherever you are joining us from. We thank you. We thank you for the time and the commitment this past week, today being Friday, for being with us in unity, praying for our nation, praying for our people, praying for our situation, praying for the world as it is. And we thank you this wonderful morning. For those who have tuned us from abroad, we thank you in the mighty name of our Lord Jesus Christ this wonderful morning for your time. We also do not forget, hallelujah, the Chief Executive Officer, Mrs. Rachel Vulaono, Mr. Stanley Simpson, not forgetting, hallelujah, the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, for a platform such as this, a platform that we can pray together, that we can pray together in unity, that we can pray together as one. Hallelujah. That will command His blessing to our request, to our need, to our cries this wonderful morning. For those of you who are tuned in, we will be doing this again next week. Encourage your family, encourage your brother, encourage your friend to join us in prayer, because that is the only thing we can do now. Hallelujah. The name that is above all names, the name of Jesus, the name that brings healing right into your household, the name that brings restoration, the name that is all powerful, the name that takes us from glory to glory, the name that takes us from power to power, the name, hallelujah, that every tongue shall confess, hallelujah, every knee shall bow. This wonderful morning, we thank you, all our viewers, for tuning live, and for those who will be watching us later, for those that are still doubting, I encourage you, my friend. There's no more doubting. Everyone is crying to this name, the name of Jesus. I encourage you, my friend. Come join us. That is the only name, that is the only way this wonderful morning. And until we meet, same time, same place next week on Monday, I wish each and every one a blessed and safe Easter in Jesus' name. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.